fourmis. Quand je me relevai sur le cap légendaire, il projetait une ombre immense au roc voisin. Plus le disque écroulé penchait vers son déclin, plus l'ombre s'allongeait tout au loin sur la terre. Couvrant gorge et monts, ce voile violet, en deux plans bien tranchés, partageait l'étendue. Déjà l'aile du soir à droite frissonnait. Jusqu'au dernier confin où pénétrait la vue, à gauche, tout vibrait dans le ruissellement. De l'or et du rubis répandus comme une onde. Le cap et le soleil se disputaient le monde, et Dieu les regardait du haut du firmament. Rien ne venait troubler le vespéral silence. Nul bruit n'inquiétait l'enchantement des yeux, ni le bruissement des pins harmonieux, ni les soupirs des flots perdus dans la distance. J'ai penché vers le sol mon front humilié, devant la vision splendide, et j'ai crié « Ô nature, ô rayon, ô sidéral prodige, que devient ma fierté d'être un homme, et que suis-je? Au combat solennel d'un astre et d'un sommet, je rentre dans ma cendre où mon orgueil s'effondre, mais comme si la terre eût voulu me répondre, une fourmi survint qui traînait un bleuet. J'ai compris. Elle ancrait au fruit ses mandibules, tirait de ci, poussait de là, cambrait son corps. Le mouvement triplait ses pattes minuscules. Bientôt, sur l'âpre sol, l'insecte, à bout d'effort, pour traîner son bleuet déployant du génie, inclinait un brin d'herbe en travers d'un gravier, et le fardeau roulant cédait à ce levier. Les choses s'endormaient dans leur paix infinie. Pendant que le soleil mourait splendidement, j'ai drapé mon néant dans mon âme immortelle, et j'ai dit au soleil, éblouissement d'or, autant que ta splendeur une pensée est belle, par-delà ton éclat plane son fier essor, et ton scintillement, dans la nuit froide et noire, pénètre moins loin qu'elle au fond de l'avenir, car tes feux pâliront avant le souvenir que mon âme éblouie emporte de ta gloire. Et j'ai dit au rocher, devant toi j'ai frémi, mais le regard divin contemple en paix ta pierre, et ton dôme effrayant, vu de l'ultime sphère, ne paraît pas plus haut que cette humble fourmi. J'avais vu le fronton se parer de l'aurore avant qu'elle eût brillé sur les mondes alentour. Au rayon du couchant, je revoyais encore, sur le même granit se prolonger le jour. Moment prodigieux, les heures trop rapides, dans leur fuite éternelle ont paru ralentir. Et le soleil mourant, avant de m'engloutir, par-delà le grand mur lointain de Laurentide, déposa sur la cime un baiser lumineux. La pierre rutilait, couverte de topaz, et les vieux pins royaux se dressaient en extase, dans l'éblouissement de ces divins adieux.